Sabiri, ninki okonyagonga buna oyogotumatuma inki ekebe? Kende nkekebe. Kende nkiekebe buna okororokana iga kwani igo tindochi naki ore? Aunty ere naki are? Mbuya are. Gose nere ogerire naende okonya gokora kora iga? Ore sure? Inki rende ekebe omochando ninki? Togontebia rende? Omochando toiyo. Ntebi, bono igo inche natigete koba naende omosani oo? Yaani ngotebi egento eke tokwamini, tokwa imagine nati omonto nkoroka tata, tata akang'enana. Inki akorete akoenana gochia ere? Akang'enana yaani akang'onia. Okoonia Ndete chibesa nogokwana gose naende naki? omonto oyio. Inki? Akang'aina nati ontomire nchi komoyeria chibesa, kumbe iga abwo nigo aakanete gose aakanire, omonto oyio aka ndeti gokwana aye ntige. Obwate erani. Esimi tindi kobwata, onye ngokobekera, omanye naye ebikoroto ogotuko naende nafuta obegete. Aya ngokoa egekoroto ekemo, eh gacha. Tindi kobwata Gacha. egekoroto kemo, beka aye kwene ng'a chibesa. Bwata esimi. Esimi nkobwata ande ng'ora nkobwata egekombe. Kaba omwango nkorutora Bwata esimi, bwata esimi, beka omobuko. Kaba omwango nkorutora Omanye tari mache nkorosi, naye nkogora. Oo, okogora. Ng'a egekombe. Igo bono ochenchire etari chibesa, etari esimi ene kwagachire Inki omobuko. otanga gocha ne chibesa Aya, okonacha nacha. enacha na erani. Aya, Egekombe. Obwate besa, Ah. obwate Onye chibesa. tobwati besa, Ngoikera. aa abande. Mm. Eh, eh, omanyete inche simi tingokwa pi, ng'o ng'o oria orenge bwango, Kora iga. ng'o orenge bwango. Kora tiga. Toigwane naye. Eh, Toigwane egento ekemo. eh. Nakoreterete ebituma igo. Ebituma igoro riria nainche narugete obokima okaragera, obokima boria narugete, gose ebituma biria biago twasiete, okanywa amaru, Twaigwananete- ogakora konywa amaru, twaigwananete- ogatera nyomba nkaruga obokima Erio okaragera. omotoriro oyo onde ntwaigwananete ngocha nde na konywa amaru. Ngai omotoriro oyio onde ore, igo nkondatera ore. Kora iga. Eh. Abanto nkarabia, Eh. koreta ande nabe abanto kabache. Eh. Okong'ainire, Beka, beka aye. okong'ainire, Beka aye, beka aye. Aye ere. okong'ainire, Omanyete okong'aina ngokorusia egoti. ong'ainire. Oroche. Eh. Eh? Ebinto Etera nebinge gesona mbwate abwo aria. bono Ebinto bwango. nebinge mbwate aria, Eh. nimbwate amapopo abeire. Eh. Eh? Eh. Na ebikoroto mbire aria, Eh. bia omwana. Eh, ondete ne ritoke na ebituma. Abana omanyete Nomanyete, ah, nomanyete. Minyoka bono. Gakomontera lakini okong'ainire inche nakoa riria ekwende Nasa. esimi yane kwabeka omobuko. Kara isara ase abwo Okong'aina ore. torakwana naye buya. Raria. Eh. Igo togontebia inki ekebe? Gose ngosuka tore gochia ande ontebie omanyete nabo oranyore omonto nare obwate, gose nonye na intwe totaeti ebi. Yaani tokwa imagine egento ngogotebia akang'onia, akaena akaegwa chibesa, nte ngotebia egento ekio ngotebia, otete koigwa, otete koigwa egento akorete. Akaegwa chibesa agantoma omonto oyio akarara na inche kwaigure kwaigure buya. Ina heart. Ore piri iga bono buna ore gose naki? Tari rero. Endireri. Gwatebire onde bwensi? Amatuko aerire? Emineti nonya nyagetari tochieti? Aye yaya yaya. Bono nkware gontebia nonya ninche. Naki ogochaka gotebia omonto na tata omino aga- agakuonia agakuonia chibesa, naki ogochaka gotebia Hiyo ni omonto. kitu sensitive. Mimi ni rafiki yako maiki nento kware Tata omino, gontebia. tata omino oria yaani otabwenereti ko obwenereti tabwenereti kogokorera egento kama iga amanye kobwata akuonie. Tari buya nonya nigo lakini bono. Oende. Yaya tari bosa. Lakini nainche nkogora ng'ai momanyete nkorusia. Biko kaibire. Ru- o- o- Rusi kara rusi bono. Kara rusi. Beka nse abwo. Tamoino. Toimokire na nabo oraimoki. Ebi ebi nerani Kambeke iga erani iga. Genda bono. Genda. Aya, bono aye okwera chimoino. Aye, eh, bwata, inche ngoakana chionsi. Eh. Inche ngoakana chionsi. Beka. Nomwange Inche nomwango. genda aye. Genda aye. Akesi nabo yarenge iga. Genda inche ngoakana. Inche ngoakana chionsi. Igo nabang'ura iga. Eh, inche ngoakana chionsi. Inche ngoakana chionsi. Aya Bono boka mwasanire gakong'ura. chicustomer, customer chigirete kiri. Bono tindi Kora goakana. bwango nkogendane. Bono pole. Pole. Tata ominto oria mbwenerete koroka tata nere okong'ani gochia ase Bono- abanto. Pole pole. Moma- Mwaumerane nere naende nabo oraye riaro opangete ebinto ebi. Nere opangete ekero omonto oyio nachete orantebie tata omino abwate chibesa chiane, tata omino namoe chibesa chiane gose ne chibesa gose ninki amoete inche tinkomanya. Kira kira. Kira. Nkorora tore buna togokora. Kira. Yaani ase abanto bonsi pi nondiche, gose nondiche orogoro iga oyobwatire omenyire echela rikwe rinde rirogoro iga nwantomete gochi. Ondiche omomura oyo oyomo Oyo okobwate. oyomo. Magwikera iga omanye notakeire kwenda nonya nyagetari okorerwe check up. Inche yaani omogaka Pole oyo aye onde tiga tiga osibi. korera nindoche naelewa situation uko nayo sahii, kira aye, kira. Emani egento gwatakeirwe oike nonya nyagetari kama nondiche yaya, ase abanto bonsi. Ase abanto bonsi pi omogaka otagosoka nonya nasoka Pole nonya pole nogosoka. pole. Eh, ning'o ogokobekera? Goaka naende chio. Otakoramenya korareta. Babeka bekere. Aye ikomi. Koreta ande, Ng'aki koreta ngotanga ande. chuko mambi tindaragera ng'ase ngotanga chuko. Koreta ande, nkoreta ande Moche ebinto mambi bionsi. mambi tindarosire onde okori. Ng'aki asarigete gose. Are ense. Ng'aki are. Are ense. Naye Gose goakana. naete nkoreterwa. Naye goakana okoboria are inse. Kai. Gaki ase nareteretwe na inche. Bono ng'aki rende ngoko. Omogaka noare abwo Ng'a ense. chibesa ng'akane abanyene. Ng'a chibesa ng'akane abanyene. Koreta. Bono yachenchiri. Yaya bono bono iga. Yaya ndoche ngo ngombeka more egeseti. Korera, mbuya bono more abwo usiku aru korwa. Mbuya tore onye more buya. Abanto babokire? Ee babokire onye mwabokire. Twabokire, naye okare orende oyo omwana oyo, but inche nataka ngomonyerere buna ekorera. Ntware koratema ganchera kande, noibanga, unajua mi kwetu ni Mombasa, eh, mahali mababu wanaongea, mahali watu wa miti samba wako, pia sisi tunamuomba Mungu ukubali hata tuende na wewe na yeye aangaliliwe. Omanyete kwa Kikisii wanasema egiasirire nchera rogoro, nchera maate kerigeri nchera rogoro. Otare gwanchera na korera yane omwana oyo toteme gose na nachenchi gaki buna akaba iga eh. Yaya bono omwana oyo one inche, igo ntagete torara morwarie tomoire nyagitari, tiga amang'ana ya okogenda gochia koragende oboganga. Gose naintwe ngwena tore ekanisa. Yaya tokoramorwarie eke nyagitari ogosinya pi, naende tagosinya ase erieta ria Yeso. Kare mwandiarani, mwanyure amang'ana bosa. Eka buya nko, nari tokonyitwa chinko buya. Chinko ng'ai tochi gwateri korwa bono. Ai namake. Yaya kare aywo Aya. aywo okogesa nde riria Aya, abageni bachire. aya, aya, ai namake. Omanyete riria abageni bakogenda, omanyete nimanyete buna ngokogesa. Kaochi bono, inche tindikonywa bono. Tindikonywa. Omanyete abageni bakogenda nimanyete Bono buna nari ngokogesa. mabori. Inka. Yaya, ngondiana niore. Aya. Toigwane. Gwa, egesire naki ntagete keria oro. Beka amanga ake. Ai namake mono. Gwa. Aya, kwang'ainereire. Abwo bono gwatorire. Igo bono motochiete nyomba pi. Akungu. Naende ogota, kang'aa omogani, kang'aa omogani nere orwane. Ase negwakana? Oyo. Oyo abekerwe, abekerwe amanga ake. Abekerwe amanga ake. Nachiba mia tano Abekera inche chieto. goakana. Eh. Ah, taraisana. Ebinto biria nkorete bisaine eribu. Ong'uta. Ebinto biria nkorete bisaine eribu. Ebinto ebio korwa nyomba nkoreta are. Tari ng'ibete ebinto biane. Ebinto biao. Araria. Oibete. Mokao bono igo omonene, ng'ai amaete ogochia. Nkobwena are. Okay. Inche nimbwate okwegena ng'a nkobwena are. Igo tomotige igo toganye Nyasae amobwenie. Ee, nkobwena are. Tiga tosemerie Nyasae, ng'a nkomokonya are. Nyasae bono aye bieka otegemete. Ee, nere ntagete, tintageti mang'ana ande akabere. Aa tiga toramorwarie eke nyagetari. Buna kwarorire, inche nataka ng'ake nonya ne esimi iga aaria, aye ndanywe nonya na amache huko kwetu Mpeketoni, Mshomoroni, kuna mababu wanasema kina Mzee Mwinyi wako wamesaidia watu wengi, abang'ina mbare obarukia roka na omo na omwana ore gosinywa kogenda, lakini iga abwene eh. Nabo ndakworokie ebicha konya oerire pi, oraire ase araire, lakini aye bono Nyasae oyio nagotigeire. Aye tiga Ee. torarwanie Nyasae Tiga aye ntige ngomokonya Nyasae oyio ee. Ngomokonya. Nyasae agokonye oyo ogwekonya. Ee, Eh. tiga torwanie Eh. Nyasae nabo agotokonya. Oo. Tagototuguta. Ni sawa tu basi vile umeona eh, ingekuwa ni mimi ningecharibu kwingine. Aye tiga toraramorwarie. Aya. Tagosinya. Nyasae tari gosinya. Ni sawa tu vile umeona, utamwachia huyo Mungu wako, utamuona. Aya. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. New Brighton Apartments nechinyomba chiokomenya echio chiagachire ase enchera y'ekerero kegima. Nigo chibwate chi one bedroom naboigo chi two bedroom. Ime ye chinyomba echio nigo chiagachire buya ase chichikoni chiaye chibwate chi cupboards, amache ayong'usire goika ase chisinki chiabo, chibalcony echio chire ase okonywera embeo ekero origereretie egetunwa ki'amanga. Chinyomba chi'okorara, gose chibedrooms, nigo chiakire erangi enywerete, chingare naboigo chibekire chiwardrobes, chichoo ne chibabu chi'ogwesiberia nigo chibekire chitiles na kobeka obochenu bwa igoro kegima. Ase chinyomba echio chire nigo estima ere aroro chingaki chionsi. Amache nigo ang'usire na kobekwa ase chitangi ayio atari koera ngaki chinde chionsi. Oborendi Nigo bobekire chinsa 24. Naboigo nigo ebwate Wi-Fi eyio otari goakanera chinsa 24. Nigo abwate ribaga rinene ase oranyare gopaki egari yao. Chinyomba echio nigo chire ase highway ya Kisii-Kisumu, bosio bw'echiro ya Embassy, obogatagati bw'echiro ya Nyamataro na Nyakoe, nabo gwa Kisimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere isano, ibere eyemo, ibere 53 53 52 gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments, chinyomba chi'ekerero ase okomenya ekerero. Omokenene okaranda okaribia esichera nyagoseta, Omokenene okaranda okaribia enchera nyagoseta, Akaingochia akainkoronga Oraiya. Ching'igikero chi'omogusii nomoroberio bw'egekoro ki'omogusii, oyore nekerenga ki'ogokomanyia chimbwa chi'omogusii, ching'encho, chinsoni, amo noboroso bwa mwanyagetinge. Igo mpaka omanye, naki ankorera abana bamura bakabekirwe ase egesarate ki'omogaka bache egesa, omogaka onya kobatebia amang'ana ayio. Na omong'ina nere oikaransa nabo abande aria nyomba mang'ana ase baikaransete, nere ogosomia abaiseke. Abagaaka abare konyara baare ase emeino. Omoraria Vincent Onyancha nigo aisaransire nabamanyi b'ekegusii erio gokoinyoria, kogosemia na gokomanyia igoro ye chinyegekero echio. Chingekero chi'omogusii. Aiga nigo tokorigereria amange twakwana amange ekero togokwanera igoro ye chingekero chi'omogusii. Twesemie ekegusii naki ebinto biare naki ebinto bire. Tware tariki nere kera rituko ri'Alamisi chinsa ibere chia botuko, naboigo moiroro rituko ri'Ejuma chinsa isano na ibere ne chidaeka ikomi na isano chia mogaso. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Aya bono korera enarora, ase nare nare gochia ntobwate merry go round aria bosongo, ero tware kogenda moino abwo mokaya, tiga aminyoka oo ntore abang'ina bande, torararwa ekeombe, bono aye gose noo okorara korera mwane ere engima rogoro aria, eeh bono inche tiga ng'ende, nabo nkoirana nkonyore. Nkorabuta nde. Eh. Ndabuta ndake ndabuta iga chiraba nonye ngochia saa saba, korache onyore nachire, mbuya mono. Lakini korairane onyore aa, togendererete kobuta. Tiga aye ndaike ekeombe, eh, nkorora nato nabo togokwana. Aya asanti. Ase egoti ng'a omorusia naende oboremo nabwate oyo nabo akong'atera oboremo. Aye oretire egesire borase kwanani aretire bono twakure ochire egesona ochire egesona aye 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 Ai, aye omwana one ochire Oh, esukuru, twakure. konya nchandegete. Ai, ondi egesire oroche Aki abana Ariga- bane. iga ntoramoborie Abana bane, aiye, aye tata baba. nabo kondi gwakore aya tiga goetia gesona ama gento ngoteneke Aye tiga omokungu oyio, oyio mosani oo, igwa, aye. Ee, togoakera Omonene Tata ng'a mbuya mono, ase ogotoa rituko ria rero, mbare basemereti rituko ria rero, mbanyareti koba bakorika. Na intwe aba totigarete, teri ng'a tore abaya mono kobua baria bachire, lakini korende nogwancha kwa Nyasae twaikire ase rituko ria rero. Bono oyominto Nyamusi, Nyasae otoire ribaga eri tonyare goika ase enka eye yao, tosange naye amo amasabo, ase eng'encho obobwenia nase Nyasae bokorwa. Oise korigereria ase egetabu kia Ayubu, Ayubu nigo achandegete. Tingochigokwana, tingochigokwana pi. Ngokira kiri. Ah, tesaini. Aya. Ngochigokwana, ngotebi omokungu one. Ngochikomate. Eh. Ngochikomate, ngochikomate. Ero. Ma. Tangochi. Ngoteba ndiro kwang'aka. Ngoteba, ngoteba tigororera. Ayubu akarwara, enibo yaye yonsi egasira, lakini tachieti gotuguta ogosemeria korwa ase Omonene Nyasae. Akabeka ogosemeria kwaye ase Omonene Nyasae, omoerio oye enibo ya Ayubu yakorete ki? Eyairane, eyairanete yonsi pi. Bono nare gosaba orakwana eng'ana eyemo iga iga, ogotebia Nyamusi, tobeke ekorasi, erinde tobeke amang'ana aywo ase ogosaba. Mbuya mono omopastor, nagokire ase chingaki echi chinyororo kwang'eire, Bwana asifiwe twaikire sana. ase enka ya omonto omong'ina bwa ase emburi, twachire komorora na komoremia. Nyamusi tware oboremu gochia ase obosio bwa Nyasaye, Nyasaye nere ogokonya, mwanyabanto ituko ndiria aragokonye. Inche omonyene tinkogokonya, tatiga oboremia na obosemi torakoe, erinde onyare koba gokorema ase chingaki echi igo orwarete. Borwaire nkorwa bore ase omobere. Igo tware oboremu nario oraremie abana nonya na ase enyomba, erinde banyare koba bakoragera. Nyamusi, Yeso ngokonya are. Akwang'ainire Nyasaye mochire nkorora tore nkorora tore rero ngocha rero ngocha nyomba nkorora Gaki yaya tari inche. Naye Gaki ninche. gwachaka naye gwachaka Yaya. naye Inche gwachaka nari ngopimere. naye gwachaka kwamoa amange Ngokwane maragoba Eh, eh, maragoba ng'okorara morero Ng'okorara. Mokorwa egasi riria omosacha mochengo. oo Riria mokorwa Ng'ai mochengo. Noche mokorwa imoroche mochengo. imoroche Mokorwa ng'ai mochengo. ogochi nkorora ase okorara ero amaroche ko yaani okong'a kumbuta abasacha bagesona eh eh bagesona gesona Eh. Omwana oria ngai are gaki Riria nang'e omosacha egekombe. oywo oo Ase chingaki echi chinyororo twaikeire iga, tiga omopastor ominto torore ng'a chorus toramobekere nyamusi ake igo, erinde enyare koba gekomoremia. Naboigo. Aya mbuya mono, the chorus. Najua Bwana yaweza, najua Bwana naweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama Itachukua muda, najua Bwana anaweza. Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda, najua Bwana anaweza. Inche ngomogorera amaru botambe mbora. Rigia egekombe, rigia egekombe tosabua. Mwana oria ng'a egekombe. Bekera amaru tinkwana. Ngocha motei natware naye. Bekera. Bekera chiera akeiga tinikomotei. Ma tinikomotei bono. Bono ng'a egekombe, ngerere chicustomer. Ng'a egekombe ngerere chicustomer. Ng'ai agenda? Ngesu nomba. Nchera tari one. Eh, ono omosacha oo. Yaya nchera. Nomosacha oo. Abegete egoti emwamu na ekorete keigwere open iga. Yaani kamba Yaya chitaiyo. oria oria na oria na oria esinkondi ase tari tokorima ebituma. Yaya. Nono mwaka namete ase tokorita oboremo tokoko tokorima. Kwang'ainire. Ono omogaka oo pembeni. Omwana oria ngai arang'e egekombe bekera aba echicustomer. Rigia ebikombe ebi lakini omanye gontera ki omosacha oo ng'ai agenda gochia. Ogwatinda. Aya. Tobeke ebirengererio ase amasaba. Eh, omonto pastor tosabere. Ee, Omonene Tata ore igoro, twachire iga iga asore emambia eye ya bono iga, rora ase twatarire enka eye y'omosirika oito okorokwa ng'a nere Nyamusi, onyare kobora korwa ase enyomba y'egesasimero. ase chichuma ibere. Tata, nimaete ng'a chinguru chia birecha nkomorwania chire chiamotomeire oborwaire, erinde tanyara gogokorera emeremo yao. Lakini toma chinguru chiao Tata, ase eng'encho naye ore omobui bw'ababui. Chibune chinguru chionsi pi chia birecha chire ase enka eye, erinde anyare koigwa buya ase ebioma biaye, erinde anyare gogokorera egasi yao botambe. Asante Bwana. Tata, abana bare ase enka eye, abande mbare bagosoma, Eh. amakong'u onsi are ase ense eye, ase ense eye, Eh, yes. na ase enka eye yonsi, Eh, abanto yes. bonsi pi Eh, bakobake yes. tata. Amina. Nyasi bionsi pi Eh. ase amanyinga ao tata, Mm. aria gwatokwerete ase omosaraba, Katika erinde jina la anyare Yesu. koba gakobwena. Ayio amake twasabire, goetera ase erieta riao tata, Yes. onyare kobeka okoboko kwao, okobua Yes. kwao kororekane. Amina. Asante Yesu. Asante sana. Nilipa chakachaya nilipa chakachaya nilipia nyumba Odi. chakacha ndiyo ma... Karibu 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 Maria. Naki oteba? Shikamoo. Nche nagotebia tindi gokora gosari. Eh. Nche tindi gokora gosari. Yaya. Oria akari oria oikire. Yaya. Oikire. Oh, Marahaba mwanangu sema. Eh. Mambo gani? Sina neno, wewe Eh. niambie. Niko karibu Eh, karibu omoria karibu ase nyone nyumbani. nere oyo naende oroche abwate bakenyenya chindo chiri chiachire. No chiraterete matabu. Baba. Ete Ebinto biri tokoro chingi amabati. biakoranda bakabono iga. No are Inche abachingi amaisa ari gaki amagoro akorete buna emerondo yebarara Karibu ekeguru baba. igoro. Hapa ni Eh? kwangu naitwa mamake kwetu Mpoketoni. Eh, omagena aro nakoreteire. Karibu. Norange stuli gigi garia igaria agirigeta omoretere kiruga itarasa ntebi. Eh baba. Karibu. Karibu nyumbani. Asante. Eh, mi kwetu ni Mpeketoni lakini najua Kikisii. Ikaransa Karibu. ganinka karibu. Ikaransa baba. Eh igunka. Eh. Ano obone. Eh, anoka. Eh bono. Eh, karibu. Nyamusi nkobwena ore tware ogosemeria mbare barwarete oborwaire bwa ukoma bakanyora bakanyora obobwenia goetera ase amasabo Eh. igo koratware amasabo Obwegenwa. na obwegenwa bionsi bikonyarekana yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana oh, kwa imani, yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana oh, kwa imani yote yawezekana kwa imani, yote yawezekana oh, kwa imani Nyamusi atapo. pona kwa imani, Nyamusi atapona oh, kwa imani. Mbuya mono Nyamusi. Tiga Gwakire Nyasaye mbuya. akorende. Nyasaye akorende nere obwate okobua intwe tiga toragenda naende torarora ase okogania kore ntobwate amasabo ewiki eye ya amasabo na eyogoeta emechi goeta ase usirika bono nkobwena ore tore na okwegena mbuya mono. Eh. Mama Bonsi mbuya ase bare. mbuya bare omong'ina oria kereri otenenerete abang'ina bonsi mbuya are Eh, otatiga omwana oye naeta gochia university nori nabekerete okoboko tokabeka amasabo aria bwoye iga ekanisa mbuya ere Nere twari koraetera iga nere toramobekera amasabo kidogo omwana oyi nere agende esabari engiya ya amasabo. Mbuya mono asante tigara buya tigara ase omonene. Eh. Karibu. Ngai wache noche nakaite nkunga ino lima. Yaya, nche ngokora nde gosari. Baba. Omoiseke nakoreteire omuya baba weisibia. Kwari muna isibeti. Kwari muna ekarorete. Nabarire lakini etabi imetwamanyire rende. Omoiseke buna omoroche ekieni kere igo na etabi yaye nabere igo. Omochere omorabu taracha. Eh. Mama gena agaro amarabu. Yaya magena taiyo. Lazima tubeke egechunchugo tomopime gaki baba Yaya, mwana one takwa. omoiseke noyonde. Chindoso chiamonyare nane na toyonde matwenge nere amonyare. Yaya, Eh. egento nakumiri, Eh. ing'o omosu bati ori tanya kogenda gaki buna aerire iga buna agotioka iga. Buna aerire iga. Chingi echiria abukato igoro. Baito nkesera buna arigereiri nakumiri. Ng'ai ng'achi yarenge bono. Atari gutumoka. Gaki buna akorete amaiso buna ebitukuro biakoronda iga. Nyamira ruguru Nyaramba. Eh. Nguru kunyarinda. Ah, kona tina ndo soe guchima ndo kubeka chichae chiri. Eh. Karibu. Mama yake, oria ere tiga agende pi. Kogenda. Omonto ake mumiya. Kirae kira kira. Ah, kirae. Kira kira ndamanya Eh. omogeni. Obe baba. Naki wantebe. Nguru kunyarinda. Nyarinda. Nkere Nyamira. Nyamira. Nsemo cia Nyaramba. Eh. Naki Maria. Obe, ose papa ochire namobekeire iga iga mpaka agachere ebiasi na avocado ochire. Ee bono tiga ndasugurikire omogeni. Oo, tiga naminyoka bono. Ee bono. Ee, tiga aminyoke. Ee, ee. Buna nagotebia engoro kunyarinda, Ehe. nkerere Nyamira chinsemo chia Nyaramba rogoro, Apo. batinde omwalimu kebiriri. Inche nabo nkonyora korwa. Ase noo nachiete ngakora egasi nkanyora chibesa korwa. Mama okwana ninkare nka nagoteba gese ne chianga ngwenda nasibia nakorera abanto chigasi echi chia nyomba bang'a chibesa. Onye ndiri twatiga ebitina bi'egenka, onye ndiri twatiga enderi ya baba, toagachane gusii emese. Obe gaki, onye ndiri twatiga siasa y'ekenyomba, onye ndiri twatiga endamwamu, toagachane gusii emese. Mbiangora sagasaga byangete Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii nigo bono yakire nekerundu ekenene na gokorentera chibicha chinkiya naboigo chinkenenuku kegima. Nabo ogotonyora ase orogonko rw'ogusii ne chikaunti chitoetanaine buna ekaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori ne chinsemo chinde chinyinge. Nigo ogotonyora ase decoder ya Star Times.